Vous souhaitez faire des montages sur vos souvenirs photos et vidéos. Envoyez-nous vos souvenirs, Radio Dwaf s'en occupe du reste. On travaille pas que pour la radio, mais on est le tout. Nous le ferons avec plaisir. Pour nous contacter, allez sur notre page Facebook. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Radio Dwaf est là pour vous. Alors, chers auditeurs et auditrices, suivez le journal de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre radio préférée, Radio Dwaf. On n'est là que pour vous, chers auditeurs et auditrices. Suivez le journal de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre radio préférée, Radio Dwaf. On n'est là que pour vous, chers auditeurs et auditrices. Assalamu alaikum, waangalizi watukufu wahe televizio ya twaifa, rehema na amani juu yahanyu. E waziri waheze habari zo pvondze, Souef Mohamed El Amine, hapara watrangazadji ye mfumontsi inu ili udhukuru ezidjiriyo harumwa lesiwa la Ndzuwani. Zinu baanda majadiliano yayafanya ndena le kungumanyo la matwaifa. Narienshi e matalazuzi ya Binti Mhadju ne mapicha ya Salim Zarkashi. Owakaidi watriya emiharibatwi ho Mutsamudu, mdji wa ezi wahe lesiwa la Ndzuwani, watsengeleya harumwa baadhwi ya miraya homoni mwo mdji. Zinu ndo zalawana na waziri waheze habari zo pvondze, harumwa monano kawaida wa hayina mfumo ndaye na watrangazadji. Baanda ya mahadisi yafanyiha, owakaidi wakaulindwa waledjeze ze swilaha za nkodo walo nizo, uhondra edjumwa inu kwadjaziledjeza. Ye sirikali ngwaendeleao na mahadisi ha utumaini ye miharibatwi ikaze kifu. Harumwa hawa ha mada inu, e waziri waheze habari zo pvondze hayonesa uka ye madhwamana wa siasa wahe yezi nana walo kinyume, ngeladhimuo watsange fikira ili uhundra shawiri. Ze problemu zinu zontsi pia, eka zo za politique, wandru kantsi harumwa cadre wandru hadisi. Wambo ke problemu ya wandru wa réviser constitution. Ehe, nge 1997, une constitution ndaibu ya révisewa, yatsongeza tsamgono ukutuzi wa Ndzuwani. Na kairi tsamgono, hena ndrongoo zitrilwa harumwa cadre ne contexte yayo, madji yaparwa madji ya mvua, koka iparwa koka. Donc, ritsambilane ndrabo, wala ritsambilane ndrabo. Omba pvahanu rilio, lazima rihundre shiwara na istilahi, harumwa yentsi yahatru. Waziri Souef Mohamed El Amine haonana ne mabalozi walio pvanu ntsi dju, ili utsanga fikira hulawana neze juhudi zatrilwa ndziani ne sirikali holiho ndele suala linu. Tsionana ne communauté internationale, tsiwambia ukaya eka ngwaona rôle, wadjodjuwa waijue, ronana pvanu ntsi, ritowa déclaration, wadjodjuwa waijue, warapproche wanadamu, waeleze wanadamu, wakati leo eka ngapvo hazi pvanu lazimu ifanyishe. Kairi, namna assumer ze dhwamana zahe, sha utsido, utsilaumu ola, pvahe ola hulaumu, pvangu utsilaumu oyi, pvahe oya laumu. Haka ina wakati ndjo utsombolezise shahe linu, wala tsipvere maha mararu tsidjitsombolezisa. Waziri hatsaha wajau owatrangazadji warenge hadhari, holiho nde namna washanshiyo ezidjiriyo. Hauka, ye amani hoparihana, owatrangazadji ngwaona funvu kuu, hapvo yaka, izo wambao ngaziwasilio wandru wendji hunu Komori, nana pvondze. Harumwa habari za lawashaka, hawa ya utulivu na usalama yandiso vumia harumwa omdji wa Mtsamdu, mahususu pvo harimwa mdji, yaani moni mwa mdji. Mkabala ikao, zentsi hurala nizo hudja uka urengwa no wakaidi wakana mizinga. Pvanu rizambao le jeshi la twaifa likombowa omkabala unu. Ne makati yanu, owakazi waho mdji wa Mtsamdu ngwazunguliao harumwa omdji, nao ngwafanyao ze mwamala za usiku zahao. Inu nde maana ikao, e waziri waheze habari za ndani Mohamed Daoudou, hapara watrangazadji ili uonesa ze habari zinu narimwishiliye. Wakati unu rimwambia ukaya, tsizamba, amziredjei, ye amani ngiyo haundro harumwa le suala Ndzuwani. Haswa ndo mdji wa Mtsamdu, pvanu rizambao, sababu zipvaka pvukazwa muhula. Omuhula upviri, e mahadisi yakaendelea, le jeshi, kinyume ya uka wandru kwafikiri kala ngapvo ndo pvafanywa assaut na gagaga na fidjo, pvwatriye damu harumwa entsi, sha ha ula professionnalisme wahe le jeshi lahatru, ngari salueo, haukaya pvandiza mbao, owindji wahe Medina uhisa uliberewa. Pvatsina uka pvwadihi mzinga, pvatsina ukaya wandru wangamiziwa djeli ikao, ze ndrabo za kambwa na radjina ukaya wandru wangamiziwa, wandru ngwafuhandza ha tabu. Tsi nde namna iyo, owindji wahe Medina usa uliberewa, apvasa inu yabaki ndo shinda riwaswili, wandru washinde, wagamate, wandru ikao leo ngaridjo qualifier kama terroriste. Ha? Rao ro wandru wawapvuwa. Sha izo ndo kandza rimwambieni, rimdjuzeni, ha muhtaswar, ukaya e Medina ihisa, owindji wahayo, isa irengwa ne mbawa ya hifadhwi, isa iliberewa ha luha kimanga, apvasa inu ndo shinda, apvasa inu ndo atsengelee harumwa ye opvahanu ikao e materroriste wanu waka wadjiretrancher, sha izo rombao ndo ukaya wastehi ele katiba ikao ndo lasinyewa, haina mndru ikao ngudjo djirande yatowe eze emizinga kaniyo, kapvatsi tabu le katiba ngalendeleao, mndru ikao katsudunga yastehi le katiba yapvo, ze dhwamana ngazidjo rengwa upande uwo, kapvana uka mzaha. Iyo nde nukutwa ikao rika mpara rimwambie, rimdjuzeni ukaya owindji wahe Medina, Mitsamidi isa iliberewa, asi ngarishukuriyao ye anzima yahe raisi wa daula irenga uka wandru wafanye izo wafanya hata pvatsitrihe damu, pvatsifanyihe ndrongoo ndziro, pvatsidehe mizinga na gagaga, hauka mwishila uka rikana wakati sawe Ndzuwani ika ukombolwa ha mizinga. Leo raisi wa daula hatsaha wandru wakombeze ndrongoo zinu ha mahadisi, ha usalama na amani. Harumwa omva unu uwo, waziri Mohamed Daoudou nguoneso utukivu wahahe djumwa emadhwamana wa kisiasa wa opposition wakahandza watriye msadjadja emfomontsi inu hunu Moroni, wakati ikao owakomori ho ujimlifu wahao ngwao djumwa womba ze dua ili ye amani iparihanihe harumwa lesiwa la Ndzuwani. Hamara yase yanarimushiliye waziri. Ndo tsi lerunise emasikitiho, no utukivu, na ulaani ze ndrongoo ikao zikandza zifanyiwa harumwa mdji wa Moroni usiku wa leo inu. Kaya wakati ikao, tsi zamba, ngapvo katiba tsalino, ikao e raisi wa daula, ha ila hamu yahe no udzima ne amani yahe ntsi, ya dépêcher madhwamana wahe sirikali harumwa she isiwa, wabulwa mahadisi ya utsaha islahi, ikao pvatsitrihe damu harumwa entsi, pvatsike msadjadja, udzima ke usalama ukaye, e mahadisi yao yende hata yadja na katiba latwa saini no wandru pia haswa e sirikali ya Ndzuwani ne ukao wao nda wala wakwamila ze ndrongoo zinu. Sha ile raila uyo uyo wala wambao ukaya madhwamana wa siasa yahe ntsi wakandza wadjihutsani watrie msaravasho ukaya zadjiri Ndzuwani dje zidje hunu. Ala kulli hali, ngarambo wandru wanu ukaya bese ntsi nde opposition. Sha wandru watsoelewa namna entsi yendao. Wakarele ukaya wakati ikao entsi ngapvo muhima mandao. Uka ngapvo harumwa nusu yahe ardhwi yahe shisiwa ya Ndzuwani, harumwa mraya, walo wandru wakana walo na mizinga. Waramulwa uka wanu wandru kadha. Yapvo wakati uka wandru wakentsi harumwa hadisi ndrongoo izo heli, e raisi azitsaha zibadilihe. Hunu ngapvo wandru ikao wandzo wadjiruhusu, tsi uka watsaha autorisation, tsi uka wadjuze sirikali, tsi uka wambe hata mba ndrongoo sha wadjuhendwa wapange na msetu na msara wambe wandzo etse msaravasho na mba ndrabo. Harumwa mva mradjina, e janibu ya siasa kinyume mwenzi UPDC waka wadjimiza majadiliano ya kitrangazadji ili wonesa utukivu wahao djumwa eze janibu za siasa kinyume nenzi ikao kazidjadjiunganya mwafaka ili utsashia shawiri djumwa le suala la kaurema lesiwa la Ndzuwani. Holiho nde janibu ya siasa UPDC yatrendelwa ni Docteur Abdul Karim Mohamed, ngwadjonesao ya uka ngwao mwafaka djumwa uhendelea ne mahadisi ili utsaha shawiri djumwa eziremao lesiwa la Ndzuwani. Nao waonesa uka, eka ze janibu za siasa kazidjadjitekeleza harumwa ye mahadisi pvanu ne mfumoraru, ngwadjo djitekeleza ha ismu ya janibu ya siasa kinyume ne ezi, ili utsaha shawiri harumwa le suala linu, na unga mhono harumwa le suala linu, ili ye amani isimamize harumwa entsi. Ngamdjuwao ke makati rilo nayo yanu, ngapvo mahadisi yendao baina ho wana wa Komori, o wananyasi, ma opposants, rawakili, wari représenter oharimwa ye meza ya mahadisi yaho wa Komori, o wakati rilo nuwo unu waroha oharimwa ye meza iyo. Ye erreur iyo ifanyishiha handani oharimwa ze assises, o wandru wao riwakili, wende wawakili ye opposition, wadjuha waroha. Warudi wadja référendum, o wandru wao wadjidéclarer ukaya kwatsuhenda harimwa ye référendum. Leo, e raisi wahe daula haonesa udhwamana ukaya kazidjaka za pvala, sha nge bidi wandru wahadisi baada zila zipviri pia. O wananyasi ikao riwatsagua si wandru wa opposition, wariwakili oharimwa ye tableau, warudi waroha. Apvo rikaurenga rikaudja pvanu, rirenge mazahidi o Wakomori pia, heni mahala waliyo, rambiyo wananyasi waroha harimwa ye tableau de négociation, riwambiyo ukaya waredjeyi oharimwa ye tableau, wende wahadisi ndawo no wananyao wahe mouvance présidentielle. Eka kwatsuwana maswilaha, ngapvo wananyao wahe opposition walo tayari wadungiye mahadisi. Iyo nde message nakandza nike wananyasi ma opposants, ukaya eka hola pvanu leo mfumontsi, ohondra ye mfumoraru, eka kwadjedjitamka ka ngwaredjeyiyo oharimwa ye tableau yahe mahadisi, nde meza yahe mahadisi yaho Wakomori. Apvo ngariwambiyao ukaya o wananyao walo harimwa ye opposition, pvala o wandru ma opposants hama ndawo, sha wawakili, wawareprésenter. Eka kwatsi tayari, ye mfumoraru wahenda, bahi hola pvanu hondre mfumonne, ngapvo wananyao ma opposants wadjo henda oharimwa ye tableau de négociation. Ngaritsahao o wananyasi wahe société civile wabaki makini, ndawo no wananyasi wahe mouvance présidentielle, na huishiliya ye ma opposants izo wafikiriyo. Ezao ka hola pvanu hondre mfumoraru kwadjadja, ngapvo wadjo hudja. Djapvo zadjiri oharimwa ze assises, pvo watsuhenda, sha ngapvo wahenda. Harumwa mva mdrwadjina wahe taarifa habari yahatru, mkontsi wa hazi wakaudhukuru le suala lahe nukutwa ya sharia yahe mali yaho mwaha 2019 ubulwa ye mfumontsi inu, hadhwiri mwe waziri wahe mali Said Ali Said Shehan. Omkontsi ukautsanganya mamudiru wa mali wahe ze wizara mbali na mbali. Shabaha sha wafiki kidharura enukutwa inu hata idjoka hwenda na utwalilwa kirasmi. Mohamed Hassan Swalih na Swalaho Mshangama wafanya utsasi habari. Unu mkontsi wa mtwalaa wahusu ye budget yaho mwaha 2019. Owarenga funvu ndo wandzishi jimla, ne madhwamana wahe ze mali, na ne mamudiri jimla wahe ze wizara, ha mbadiliano fikra kabla ya ukubali e hazi yafanyiwa uhusu wo mtayarisho wo mjaraja wahe budget yaho mwaha 2019. Inu nde maana ikao, e mwandzishi jimla wahe wizara yahe mali, yatsuona afdhwali ya ushainshi idadi ya mapesa ikao nde ipanga we budget inu raidhukuru, kabla yaho mkazo kifu waho mkontsi wa hazi unu. Izo mdjoka mwono pvala, mnande pvala, zatsi ndrongoo pvoka usa zirasmiha zikantsi, sha zila ndrongoo kwe ma techniciens pia heli mwaona, ngwao pvanu, ili wadje wazirahatse, waziye, eze, wajimlise, wapveshe mapolitiki, ze ntsu zidjao, pve mapolitiki, wapvehe assemblée. Ngiyo ndziro hodjwa hamba shifra pvahana, si pvanu ze ntsu mbili zinu, ngasi pvanu, lelo na maudu, ritwaliye, ezo zaelehwa pvala ne ma techniciens, ili rahatse. Bese omwisoni, ikaye nde arahatsiwa tsena ne maministri, yo nde ze chiffres pvokao ngedjoka aula ike harumwa e public. Ika wadjibu omonano unu ufanyishihe kabla ya hombulwa waheze hazi zahe mawakala uhusu omkubaliwa wahe budget omwezi wa Oktobro unu. Yala nde matalazuzi ya Samira Abdulwahid. Omkontsi wa nane wahe sheikao yo usukani shadhwaminishiwa ebarnamaji ishuhulihanihao ne swiha Pasco ubulwa kirasmi edjumwa inu. Hadhwiri mwe waziri wahe swiha Docteur Mbaraka Rashid Mohamed Fatma, warenga funvu waka utwalia ibarnamaji ya rwawa ye budget yaho mwaha 2018. Utasi habari wa Ahmed Abdallah Hussein na Ahmed Nassor, matalazuzi ya Samira Abdulwahid. Omkontsi wa hazi unu waka watsanganya emadhwamana wahe mbawa yaho unono, uka muhimu ya urankwa dzitso eze taabu ziremao wo unono, ili utsaha shawiri la utrinia nvuu embawa yinu. Emadhumuni ndo ushashiza omlao duniani wahe mdzadze ne mwana. Holiho waziri waho unono, ngiyo muhimu ya ubarikisha embawa yinu ho mkayondro wahe maraiya. Ebarnamaji yinu itrwa ndziani ne wizara yaho unono, niyo yaaramiwa mali nele kungumanyo lahe maendeleo usoni la Farantsa, AFD, ili usaidiya embawa yaho unono pvanu Komoro. Le jumba laheze hazi litria ndziani nau ya matangazo ya msomo wa hazi na tekniki yambwao SIGE. Inu ngedjo uruhusu wanazioni walio harumwa misomo ya juu wajue ye faliki ndjema harumwa mbawa ya ufanya hazi. Ashraf Bakar, dhwamana wahe barnamaji ya utsaha hazi, nguruoneso windji wa maelezo. E SIGE inu hambwa Système d'information pour la gestion de la formation professionnelle et technique et l'emploi. Inu système pvokao ngiyo na objectif ndraru. Objectif ya mwando ndo ushinda ipermettre daula ipilote za investissement public. Objectif ya pvili ndo ushinda risane hata pvwake adéquation entre la formation et l'emploi. Objectif ya raru ndo ushinda rifournisse statistique pvokao ngazidjo uka fiable, bien sûr, yahusiana, en tout cas, tout ce qui est marché du travail. Donc, e SIGE iyo ngedjo permettre tsena mnashioni yandzo ya suivre misomo, yashinde yadjoriente harumwa e système iyo. Ngedjo permettre leo ye ma entrepreneur washinde wado publier ze offre d'emploi. Ngedjo usahilisha tsena wala wanazioni walo harumwa mabavu yalo ya hule, watsodjo shinde wadjidéplacer hudja hunu Moroni, wadja enregistrer directement harumwa e maison de l'emploi. Donc, e faida nkuu iliyo, c'est que, hama nde ili mdjuwao, ngarandzao rivaloriser tout ce qui est technique et professionnel. Parce que enseignement général nde ilo dominant hakuu, donc, hoshinda rassurer développement économique et social harumwa entsi, ngebidi rishinde rivaloriser, mtsamba yo nde solution bahi, sha ngiyo parmi ze solution pvokao nde ridjo shinda. Hapvanu, wangalizi watukufu, ndo rikaza ukifu ledjeleho lahe taarifa habari yahe masihu ya leo, na mbitse masihu mema pvwadzima ne ORTC. Ahsantum. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Radio Touaf est là pour vous. Alors, chers auditeurs et auditrices, suivez le journal de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre radio préférée, Radio Touaf. On n'est là que pour vous, chers auditeurs et auditrices. Suivez le journal de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre radio préférée, Radio Touaf. On n'est là que pour vous, chers auditeurs et auditrices. Vous souhaitez faire des montages sur vos souvenirs photos et vidéos. Envoyez-nous vos souvenirs, Radio Touaf s'en occupe du reste. On travaille pas que pour la radio, mais on est le tout. Nous le ferons avec plaisir. Pour nous contacter, allez sur notre page Facebook.